paigake ilmal on viin. Üts paigake miu jaos, kust üts kõrda lassidid. Ei tää missas kuuda kaos, säält paigast miel väägike, mis süä meil armas on. Sääl paigan võimia ikke, kuu süä meil rasse on. Vana vanembe elline sääl, viineläs sääl miu eme, latse laiali ilma päev, nõnda üksinde jäänud eme. Sii paigake ilman on viil, ta jäänud on miu jaos, ei tää mis mia sasti, ku üts kõrta ära kaos. Üts paigake ilman on viil, üts paigake miu jaos, kust üts kõrda lassidid, ei tää missas kuuda kaos. Kuule, sa oled närvis või? Mina närvis? Miks mina peaksin närvis olema? Mina tea, sa paistad kuidagi närvis. Ma ei ole närvis. Kuule, jooksed siin ringi, higistad, hingeldad, sa oled ikka päris närvis. Ma ei ole närvis, ma olen erutatud. Mõtle ise, hallab! Hallab! Taevas küll, mis asja neil hakkas nüüd? Ei tea, jah. Teate, kui mina tema peale mõtlen? Minul käib nagu jutt käib kehast läbi. No sa vaata! No, mis on? No, sa vaata! No, üks mees! Ei ole mees! Ei ole või ammat kui huvitav? Kangelane! Minu kangelane! Ma mõtlesin ikka, et kogu kanepi kangelane! Teised, hoidku kõrvale! Sa vaata! Mida ma ikka vaatan? Hallab! Harjutate, jah? Harjutage! Tule, hallab ei tule. Kokk lõuna ja põiska, sest laulu aeg on käes. Su priiluse kõla, see helise kuväes. Kõik puured ja väes. Kui jaga pea saadad, saadad mure täna minema ja looja
Kuule, ma ei tea, kas see loomult... Kiirus meiru, okkena meiru, hakkame tüüdma, rõõmule püüdma. Ilm on nüüd ilus, võksade viilus, väikese piilul seisame seal. Aeg on jõudnud ju pühane, kodus olla ema, armärka vihale, valjaste vaiude päev. Hüppa, hüppa, tee hakke, kumi elule hakke, kõla käeva keeleke, mõllu marja meeleke, rallallalla, hop, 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 rallallalla, hop, hop. La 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 la
kaks ämar saab jäi lõppu teel. Orkestri kavas üks tants oli veel. Siis äkki silma nurgas sind seal nägin ma. Nii maha jäetud pistusid sa. See linne vaes muutis tõi, kokku veel suutis ta viia. Ja palve hinge tõi, et poleks tal mõtlesin, et nüüd kõik jääb nii. Tihti on ju meil keerutanud teel ja meie soovidega ei ühti teel. See linne vaes muutis kõi, kokku meid suhtis ta viia. See suvel, see suvel, tuulelennu sai.
kirjoittasin tälle luuletuse. Luuletuse? Ja kuula! Kallis, anna mulle huuled, et südamega kuuleks su tulekut mu juurde ja kadumist suurde öösse. Muudan end vabastavaks vihmaks, siis koos saaks liikuda viimaks. Tuhiseb jalge all miili järel miil, su nelja ilmakaarde puhkama viin. Kallis, anna mulle huuled, et lasta vabaks enda juurest. Istun ikka, kus kodu kiik, sealt ju tuul su minema viis. Asja. Kuule, kuidas sa seda ette kujutad nüüd üldse? Ei, no, ma mõtlesin, et ta tuleb ja haarab mu sülle ja... Oot, sina peaksid ka teda haarama. Miks mina peaksin teda haarama? No, kui ma vaatan seda pilti ja kui ma sind vaatan, siis tema on ikka see nõrgem osapool küll. Rahvas saab teada, et kas see hallab ükskord tuleb või ei tule? Küll ta tuleb. Aha, selge. Kuule, oota! Tule siia! Sa oled mees või ei ole? Oled või? No, kui se nii küsite, siis ma ei ole enam kindel. Aha, selge. Haara mind! Vabandust? Sa vabandad! Haara mind! Ma parem ei haaraks. Kuule, sa hakkad mulle juba närvidele käima. Haara mind! Kuidas? No näe, niimoodi! Väga hea! Palju parem kui enne, väga hea! Ja edasi? Edasi ma loen sulle luuletuse. Millise? Kallis, anna mulle huuled, et südamega kuuleks su tulekut mu juurde ja kadumis suurde öösse. Suht imal! Seda minagi! Seal on üks viga, millest ma ei saa aru. Mis viga? Vaata, sa ütled, et sa ootad ta tulekut enda juurde. No ja see on romantiline kujund. No. Me kõik ootame. Kuule, millele sa kidurit vihjad? Ei, lihtsalt sellele, et veidi hiljem vihjad, et ta kaub ära, kui tuleb öö. No see on selline kõnekujund. Kuhu ta kaub? Pimedusse. Äkki kardab pimedust? Hallab ei karda mitte midagi ega mitte kedagi. Ta tuleb, murrab ja läheb. Mina tahaks ikka sellist meest, kes tuleb ja murrab. Parandab ära. Teeb uue. Parema. Tugevama. Seda juba murdma ei hakka. Ta läheb kuhugi mujale. Teeb ühe veel. Kui unustab ära, mida tegi. Mehe. Kui täitsa rumalad või? Saul ei ole selline. Saul. Sinu jaoks, härra Hallap. Ja teie, proua Hallap. Näe, võtaga, kui mina oma kaardid õigesti lauale käin. Hasartmängud ei ole väga romantiline. See on selline kõnekujund. Armastus on filigraanne mäng kahe inimese vahel. Jaa, mäng. Jooksed armsama eest ära ja hõikad. Uka, uka, mina, Priin. Ma mõtlesin rohkem ikka sellist nagu muusikalist mängu või tantsulist mängu või. No, harjutage! Sõna, üles võõras kui
vesi ja ojakeses vaikseb, puliseb ta endal laul, laulab, laulab, puliseb ta vahtu tekitab on küll. Ta päikest tegeldab on küll. Üle kivide ja mätaste vesi vaikseb pehmelt voola, ta väga rahulik on küll. Ta väga rahulik on küll. Iga vesi jõuab üks kord jõkkeda, selleks ületab kõik tõkked. Kui varsti hoia tahab tagasi, ta oma koju tahab tagasi. Iga vesi jõuab üks kord jõkkeda, selleks ületab kõik tõkked. Kui varsti hoia tahab tagasi, ta oma koju tahab tagasi. Vesi ojakeses vaikselt puliseb ta endal laul, laulab, laulab, puliseb ta vahtu tekitab on küll. Ta päikest tegeldab on küll. Naistesse! Sessia. Naistesse! Mis meil naistel naistest?
võiks ju hakata äkki iga aasta niimoodi mehi ja naisi katsub vaatamas käia. Jah. Ei, miks ka mitte? Nii, teeme rahvahääletuse. Ja no, kes on nõus, et me käime siin aastas üks või kaks korda siin mehi ja naisi valimas, jah? Ja palun! Kas teed antakse siit? Ma ei tea, omad kaasa võtma. Siis ma küll ei taha.
Saame vanaks. Mina juba sain. Ta ootab, et te teda haaraksite. Sa oled suur tüdruk, vahest seisad niisama püsti. Kuidas palun? Ei, ma haaraks küll, aga ei ole enam kättes seda rammu. Mõistetav. Härra Hallap, äkki väike demonstratsioon. Jah, miks ka mitte? Palume. Aga kangelane? Mis kangelane mina enam olen? Vaadake, igaüks meist võib kangelane olla omal moel. Lihtsalt tuleb jääda endale kindlaks. Ja kivi? Ja see kivi tuleb teine mees ja tõstab. Ma nii ootasin sind. Aga siin ma ei ole. Ma ootasin su muskleid. Ja, muslitega on muidugi kitsas ka.
Ega midagi. Tuleb leppida. Me lähme koju. Saada osa ühest toredast ootamise loost. Me kogu aeg ootame kedagi või midagi. Meil on kangelased, keda oodata. Me ootame uusi kangelasi. Ja tänase ootamise loo kangelased on siin kõik teie ees kenasti. Ja tervitame kõiki Saul Hallapi sugulasi, kes täna siia on tulnud, et lehvitame. Kes te olete, lehvitage, teske käsi. Ma tean, et publiku hulgas on mitmed sugulased. Suur tänu veel kord kõigile ja ilusat suve jätku!